Pero, što je Pero? Kako mi to zakucao? Ajde doma Pero, ajde Pero doma. Ajde doma, na televiziji ti ima ovo, ajde. Svi prolaze u glavni turnir. Šuta Manitova uvijek evo. Šuta Manitova. Kono sudi Jure, ajde doma. Ajde doma. On nije za Evropsku uniju, on je za Balkan. Zove Dubrovnik Štit, zove. Evo Pera. Evo ga tu je Maro. Znači malo Pera, ali goći. Znači tebe Petar Grozan ubaci. Marić mu je svoj da... Čerajte svi Pero, čerajte svi Pero. Toni! Njega! Da, ti se bojiš Toma.